Mata upu e lua, o lea o inga I whaitaulanga, o lea o inga o no awa ese. O le nei fo I wa ia te o taule au whaitaulanga le nei polo inga. A whaitou te le whaalongo mai. A whai fo I tau te le ma fau ina ia au mai le vi inga I lo wingoa. Ua whetala I mai ai o vau au. Ona au ina tuai leo le whaafanonga ia te o tau. Ma ou whaafanoina mea tau te manu iai. A ua ou whaafanoina lava. A wana o tau le ma fau iai. Whaauta. O te ao I atu I le fua saito. Ona o tau. O te palasi fo I le o tau manu yo o tau mata. O le o tau langa o a o tau saminga. E ave sea fo I o tau whaatasi ma lea mea. Tau te ilo ai. Ua ua watu le neipolo inga ia te o tau. A wasa ia levi la uwhiangainga. Ua whetalai mai ai o vau au. Sa ia te ia la uwhiangainga. O iai le ola ma le manuia. Na ua watu ia mea ia te ia. Ona olo na matau ai o ia te au. O ia matua matau ilo wingoa. O le matau po le whaamaoni sa ilo na ngutu lea. Na leilo fo I se mea le tonu I ona lau ngutu. Na sawa wali whaatasi mau I le amio file muu ma le amio sao. Na ia whaaliliu ina fo I eto a tele na I le amio le tonu. A wao lau ngutu o le whaitaulanga e tausi ai le poto. La tau te sa I dia fo I le tulafono ai lona ngutu. A wao le sa vali o ia, ai e o vau au. Au outou o ese I le ala. Moutou whaatausu ai e to a tele I le tulafono. Ua le anga ia te outou le whengai ngā levi. Ua whetalai mai ai e o vau au. O au foi, ua outou ina atu outou ia ino sia, ma tau whaatau waaina outou ele nu uma. E pe ona outou le tausi ia uala, ma outou whailonga ina tangata I le tulafono. E le ua to atasi e le tamaa o I tatou umalava. E le whaia ea I tatou e le atua e to atasi. Pese ale mea, ua tatou wha ole ai le tasi. I lo tatou soli o le whengai ngā o tatou tamaa. Ua wha ole yuta, ua whaia foi I Israelu ma Jerusalema le mea I nosia. A wawa solia yuta le mea ua pa ia ia Jehova. O le mea ua ia lo faina. Ua ia whaia awa foi le afa fine o le atua ese. E wawai ese ina Jehova le tangata ua whaia le na mea. O le ua mataala, ma le ua tali atu ai fale io Jakopo. A toa, ma le ua vatu le taulanga, ia Jehova o au. Ua atu lua o na whaia e outou o le nei mea. O lo lilo ia ai le whatawhai taulanga o Jehova I loi mata, o le tangi ma le auenga. O le mele ua le toi sila fia ai la outou taulanga. E le tali le leia fo I mai o outou lima. A outou fai mai. Ai se a fo I. A wao Jehova, o ia ua fai mamoli mau ia te oe. Malau a va, sa e fai au e tau le lea. O le ua e fa ole iai. Au ia sa lua mafuta, o le a va foi o ia o lau whiangainga. Na ia le whaia ea le tuatasi. Awa ia ante ia foi o na toe o le nganga. Se a foi ua tuatasi ai. Ina ia sa ili le whanau a mio atua, o le nei. Ia whae te outou yo outou loto. Ina nei wha ole se tasi la nā wā, na whaia o tau le lea. A wau te ino I le alei, ua whetalai mai ai o vale atua o Israelu. A wau au fiufia ia lo na ofu I le whaasawa, ua whetalai mai ai o vau au. O le mele I outou whae te ai I outou loto. E aua tou te wha ole. Ua outou whaati ngā ia Jehova ia outou upu. A ua outou whai mai. Ua mātou whaati ngā ia te ia inia. Ua whaati ngā ia te ia, ina ua outou whai ane. O I lato uma o e whai mea leanga. Ele lei I lato ilumo Jehova. Ua fia fo o ia I lato. Pe whapea ne outou. O I fea le atua,
o lē fa'amasino